Court dismiss Akpabio case. Natasha Akpoti-Uduaghan don return. All eyes on October 7 plenary. This na Synok Media, the channel wey dey report the news and dey make am simple for everybody to understand. We dey thank una wey dey view us. Abeg, subscribe if you never do so. Put on your notification button. E go ring for you as we drop update. Make you like, comment, and share our videos. My people, abeg, make I ask una, for democracy, who really get power? Na the voters wey cast ballot, or na the politicians wey dey control chamber? This na the big question as matter between Senate President Godswill Akpabio and Kogi Central Senator Natasha Akpoti-Uduaghan dey unfold like film trick. Federal High Court wey dey Abuja don dismiss the case wey some 10 people carry go against Akpabio and the Senate. The matter na the 6-month suspension wey dem slam on Natasha for alleged misconduct. The 10 plaintiffs talk say the suspension shortchange their senatorial district because for 6 months, no voice represent them inside Senate. But Justice James Omotosho no gree. E talk say dem no get locus standi. In short, dem no get legal right to carry the matter go court. Only Natasha herself fit challenge am. So the judge throway the case, call am say e no get merit, meaning say the suspension remain as e be. But twist dey here. Natasha don serve her suspension finish. She don return to Abuja. People don sight her inside Senate building. But the real test dey October 7, when plenary go resume. Na that day Nigerians go see whether she go actually sit down for chamber or another drama go play out. The 6-month suspension no just affect Natasha as person, e affect Kogi Central people. For that period, no voice speak for them inside chamber. How fair e be say millions of people lose representation because of disciplinary matter? Senate get right to discipline members, but how e dey balance am with democracy? If leaders abuse that power, e fit turn to political weapon instead of discipline. Natasha case carry gender angle. She be one of the few women senators, so when dem suspend her, na big blow for women representation. The case show how fragile women voice fit dey inside Naija politics. The case also highlight how much power Akpabio dey flex as Senate president. Suspension and court wahala dey show say im dey in control. Some dey see am as political survival strategy to silence opposition voices. This matter also dey raise eye for how judiciary dey handle political cases. Judge talk say na only Natasha fit sue, but e leave Nigerians to ask, wetin happen if politician fear to sue because of intimidation or political cost? Who go defend the people interest? And make we no forget Kogi politics. Natasha na serious force for opposition. Her wahala fit still get connection with the bigger battle for 2027 elections. Some analysts dey even talk say Senate dey use am as message to strong-headed lawmakers. If dem no align, suspension fit be their portion. Ordinary Nigerians dey watch. If Senate fit suspend elected senator just like that, e dey reduce trust wey people get for democracy. Many Nigerians dey ask, who dey really represent us, the leaders or the voters? This wahala no just dey about 2025, e dey set stage for the next election. Natasha case go determine whether opposition fit survive for chamber till 2027 or Akpabio go tighten grip wella. October 7 no be just resumption date, e don turn to political exam. If Natasha fit resume plenary, e go show small space still dey for opposition voice. If she no fit, e go scatter another level of crisis. Natasha case dey act like warning letter. Other senators go dey watch am closely. If Akpabio succeed cage her, many go tone down voice so dem no go face same hammer. If she triumph return, na ginger for others to speak up. Natasha matter no dey isolated. Kogi na one state wey dey hot politically. She be strong force for opposition. And with governorship wahala and 2027 elections looming, her suspension fit be seen as part of bigger political chess. Some dey even whisper say silencing her fit reduce her influence back home. Her suspension act like example to others. For Senate wey Akpabio dey control, Any senator wey try challenge leadership authority fit collect same treatment. E be like warning letter. If Natasha fit go down, who you be? This dey affect how boldly other lawmakers fit talk for chamber. When foreign observers dey look Nigerian democracy, cases like Natasha own dey paint picture. How Senate suspend elected lawmaker for 6 months, then court say people not fit challenge am. E dey show weakness of checks and balances. International partners fit dey ask how strong Nigerian democracy really be. Kogi Central people wey elect Natasha get every right to vex. 6 months, no voice, no representation. Some fit feel betrayed by system. But now wey October 7 dey near, dem dey expect Natasha to come back strong, maybe even louder than before. If she no fit re-enter plenary, wahala fit rise from her base. Natasha matter don pass personal level. E don turn symbolic. Many women groups dey watch am closely. If she fit bounce back from suspension and resume full duty, she go become example of resilience. If system still block her, e go become story of how Nigerian politics dey frustrate women voice. Either way, Natasha don turn symbol of the struggle. The suspension wahala expose gap between Senate internal rules and Nigerian constitution. Constitution talk say every Nigerian must get representation for National Assembly. But Senate rule allow suspension wey silence one district for months. The clash dey raise debate. Which one suppose hold pass, constitution or Senate standing order? Sometimes, suspension fit break politician career, but e fit also give dem bigger energy. Natasha return fit be like political rebirth. If she enter plenary October 7, every move she make go attract national spotlight. Instead of silencing her, suspension fit even make her stronger, more popular, and more dangerous to opponents ahead of 2027. So my people, the wahala still dey hang for air. Natasha don return, but whether she go sit down inside chamber on October 7 still remain the million naira question. Her supporters dey hopeful say she go bounce back with full chest. But political observers dey whisper say drama still dey ahead. The whole saga dey show us the battle between democracy and political power. Na true talk, who suppose get last say for democracy? The voters wey give mandate or the politicians wey dey control gavel? October 7 go answer plenty questions. Nigerians go watch Senate plenary like Champions League final. Natasha go march enter chamber as full senator wey represent Kogi Central, or she go still dey wave from corridor, dey fight another battle. Na wetin we go soon see. Until then, the lesson clear. For Nigerian politics, nothing dey ever straight. E dey always get corner, twist, and power play.